Nagbabalik ang tabang ora mismo mga ka-aksyon. Igwa na naman kita ngunya na sa pang tatabangan gikan ini sa sa Bakakay partner. Pag sinabi mong Bakakay, munisipyo. Nabibilot ka partner. Pero naisip mo na ang lunch mo niya na. Masiramaan magiging lunch na ngunyan partner. Sana Sa everyday hapon na mo birthday. niyan, di dinner na yan. Oo. May lunch na, may dinner, Dinner pa. pa. Tapos aga ulit lunch and dinner. May breakfast pa. May breakfast Oo. pa. Ayan, mga ka-aksyon, saro na naman ang tatabangan tag gikan tabi duman sa munisipyo kan Bakakay Albayda ang iba si Sir Jomel Marsol. Maray na pagkahapon. Jomel, digdi tabi ang mikrofon. Ayan. Yan. Good Marinapon, afternoon. Apo. Makiistorya daw tabi kami, Jomel. Ano ining sa imong namamatean? Sa ano po, sa puso. Si Saypon, mahilag ika mismo. Iya po. So, igwa kang hilang sa puso. Kaso rin po yan na found out kang doktor. Kang April 26 po. Ngunyan lang. So, ibig sabihin, pang primero, iyan na Panduan na po yun. panduang atake na. Partner. So, ngunyan, kumusta ika? Single ka pa? Iya po. So, ano ang mga usual na ginigibo mo na ngunyan dahil sa igwa ka ng kamatayan, dahil mo na nagigibo? Dahil na po nakatrabahong maray. Magpengalo na po muna mga perang bulan. Dati, Jomel, ano ang trabaho mo tabi? Sa construction. Sa construction. Construction. So, pun kan medyo may hilang kan, day ka na nakakakuan kan construction mo na. Dahil na po. So, saan ka nagkukuan ng pagkabuhay? May Doon po. agum ka na? Soltero ang soltero. partner. Oo. Ayun po, ano dati May ano. agum ka ng dati. Hiwalay lang po. Ano. Dahil May na aki ka mo? Ayun po. Pira na akin. Sarap po dyan sa kuya. Yaon Ayaw sa sa imo. So, paano mo nasusustain ang pangangaipo kan aki mo? Yan na dahil kang trabaho. Doon po ka Malires. Karamama mo muna. So, ika talagang daing mo na nakakapagtrabaho. Dahil mo na po. Kaya Bawal mo na. ang pagkabuhay kan suaki mo sa lula ng una. Ayun na. Iyon na nag-aasikaso. So, ngunyan ta na nakapapasiring ka digdi, ano ang kamamutan mo nga ipaabot kay Congressman Saldi? Mula ko pong makaalam po kidit na tabang na maray pong sa kuyang hilang. So, ano ang kaipuhan ka yan? Maka-check up siguro. Oo. Tapos Pero may makabulong. mga Mga primary kasing ano yan, todo eco. Kaipuhan mo, di ba? Aron kayan partner. Tayo i-check kung kumustaan, kamugtakan kan puso. Okay, so at least nad-araman ta na partner kung ano ang sitwasyon ni Jomel. Si Kung Pido, kasabay ta kasubago, kundi medyo may importante po na piglakaw. Kaya nagpaaram mo na si Kung Pido, anak salida mo niya. Congresswoman. Congresswoman Doktor pa. direktor pa kan ospital. Matindi yan eh. Yaw na sa imo gabo. Sa bagay, pag iniling mo si Miss LB Sidenyo, BRTTH an pandok. Oo, medyo pag nailing ko, pag nailing ko nga ni si Manay LB, garo nakadangog ako ni Mala- nagwawangwang. Mala partner, may nagsabat sa iya, sabi, Garo ambulansya. doktora nga, mapacheck up nga ako sa imo. Ay, kaipuan mo lang yung operahan. Di ba nga nang ina-check up pa? Ganyan, anak, ano ni Congresswoman Doktora Oo. LB Kaya Sidenyo. ako pati, aaraman ko pag maabot na si Manay LB. Nagwawangwang partner. Guro may nadadangog na ako nagwawangwang. Manay LB, Sidenyo kan ako Bicol Party List. Maray na hapon. Oh, Actually, nadangog mo so Kuya, ano ni... nakaurong ko na sa bago. Sabi ko sa iya, magpa-check up mo na siya. Kasi may mga nahili akong laboratory request sa iya, pa blood chem. may tinauna sa imong Bukod po laboratory naman sa request. taday ko na pigpahiling sa kuya, may mga laboratories pa siya, may urinalysis, blood chem. Kaya po niya na magpa-check up naman sa BRT mo na para magibos o gabos ng procedure, para masagot tagabos kay po. So, paano po siya makaduman sa BRTH Manay LB? Next week po, kasi kung yan, baga lockdown panginin si OPD kasi may mga vaccination team kaming Ay, ginagawa niyan. gusto mong sabihon, aaksyonan na pero i-schedule dahil Apo, lockdown next week naman. po. Next week po kasi po may vaccination niyan For sa the BRT. meantime, kay puhan niyang isumiter itong sa Kay Buwan na, urinalysis, apa, urinalysis, duro- blood diretso chem, ang and then pag-ano to the kan echo. doktor. Kasi Okay. para sa raruan lang pag ano sa iya, pagdaman niya. Kay po niya gabos i-presenter ito sa gabos ng mga requirements na pighagad ko sa iya para Iguan na siya kay ito. Day pa po. So, ihi, so, request, urinalysis. request dapat hali sa BRT. Request hali sa BRTH. Kasi ang request na pinakita niya sa kuya, hali sa tabako. So, ang BRT baga, may guidelines mo niya na dapat gabos na pasyente, yaon naman sa BRT sa record. internal dapat Apo, ang yaon So, mga kay Puan, records. makaduman mo na siya sa BRTH. Apo, kasi yaon naman ang mga espesyalista na I-assist mo tabi ini. Apo, Alalayan. Kasi may mga So, dahil man na problema pala.
Next week, pero week next po. week, Monday kamo po, pa BRTTH. Monday siya magdemand sa BRT. BRTTH. Linawon ta sana kasi ang mga request niya hali duman sa tabako, Kay buhan hali pong BRT. dapat Haling. haling BRTTH para internal ang records. Okay, pero di ka maghadit kasi gabos iyan pag nakalaog na ang Di ka record man mo ang sa problema. Ang BRTTH. sulamenting obligasyon mo, makaabot ka sa BRTTH sa Lunes. Tayaon si Doktora Congresswoman LB Sidenyo na duman, mag-assister sa na imo. nagmaalalay sa imo. So yaon na nigdi ang to di eco mo asin iba pang medisina na available sa BRTTH asin ano pa man na laboratory expenses sagot na kan ako Bicol Party List. Ayan. So, Jomel, ano tabi ang masasabi mo sa Bicol Party List kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin? Dako lang pong salamat sa ako Bicol Party List. Tapos kay Congressman Saldico. Saldico. Asin kay Congressman Pido Garbin. Ayan. Yan ang mga may higos Pero ang yan so kongresista. agad mo pa sana magpabulong. Aram mo digdi Jomel sa programa, paano digdi ki sorpresa? Agad mo magpabulong. May sorpresa pang regalo sa imong Ako Bicol Party Ayan. List. Pasok, Juday! And si Alwin. Alwin. Ayan. Ah, So, tayo, igwa tayo ka na- digdinin. Ya kung bako na si Ryan ini ah. Ayan, tabi Jumel, salamat. igwa ka May ning food food pack. pack asin malinig na tubig hali yan kay Congressman Saldi asin kay Congressman Pido Nahilig mo na Garbin. Jomel, digdi sa programa, may tabang ura mismo, igwa pang bit-bit ura mismo. Oo, para sa Makauli. imong pamilya. Salamat po, salamat. Yan, Jumel. Day man lugod magsirbian sa imong helang para magluya, kundi ang isipon mo ang pag-asang bit-bit na tao sa imo kana ako Bicol Party List. Okay? So yan partner na ilingta na igwa na naman kitang napaugma, nadugangan nin buhay sa arog kay niong And sitwasyon. siyempre, pasalamat kita kay Manay LB. Kay Congresswoman, Na si Manay Doktora. LB, dahil kapagalan nini. Kapagalan Aktibo, man, siyempre. yaon pirmi. Naka-smile partner, Oo. permi. Aga pa sana pagmati mo. Dahil nalulubat. Maski hapon na partner, pagmati niya, aga pa sana. Pirming makusugan wang-wang. Maski arayo ka pa palang partner, rara mo nang nadadangog ko na. nagdangadang na si Kaya Manay di ako naghadit partner sa mga nagdudulok digdi kay Congressman Saldico and sa Bicol Party List. Basta yaon si Manay LB, sabi ni Kong Saldi, bala na si Manay Bala LB. na si Manay LB. Ayan. Mensahe mo tabi Manay LB kay Jomel, Jomel. instruction, final. Basta Jemel, itong pigtaram kasi sa gawa-gawa baga na piprepararon mo. Ito na i-prepare mo nga ba? So, yeah. Iya po. Tapos yaw lang ako sa Malasakit Center sa Ako Bicol, window 6. Yan, damanan mo lang ako. Salamat. Okay po. Okay. Okay, partner. Saro na naman, tabang and pag-aksyon digdi sa tabang ora mismo sa paagi ni Manay LB. Ako Bicol Party List, Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin. Sa pagbabalik, kang programang ini, sumanggagana kang tablet, mag-abang na, baka ikana. Yan! Sumanggagana kang Abang-abang! kas, mag-abang na, baka Correct! ikana. Dahil ka mo magparapiyong or pagparapahaloy, abang na ka mo sa indong sa mo yung pagbalik, baka pangaranan nito ang apo doon. Sumanga nangangarap, mangga nakikas. Yan. Mag-abang na. Magabang na. So nangangarap, mangga nakitablet, mag-abang na. Correct. 5,000 mo yan, partner. Ay, birnis Birnis! mo yan, ay, birnis. Ah. 5,000 pa lang mo yan. Correct! 5,000 pesos. Woo! Ang tablet, Ang tablet para sa estudyante, Saro mangyari. saro. Oh, Ayan. kulima. Everyday, sarong tablet. sa pagbabalik yan, kang tabang ora mismo.